Eis-Prezidente Repúblika, atuál Prezidente Partidu Fretilin, Francisco Guterres Lú-Olo hateten, tempu Páskua ema ida-idak presiza halo reflesaun ba an. Prezidente Partidu Fretilin, Francisco Guterres Lú-Olo hato'o kestaun ne'e ba jornalista, bainhira remata hasoru malu ho kuadrus rezisténsia iha Farol sesta ne'e. Eis-Prezidente Repúblika hateten, tempu Páskua ema ida-idak nu'udar sarani presiza husu perdaun ba malu no halo reflesaun ba ida-idak nia an. Nune'e ho Jesus nia mate no moris hi'as bele lori salvasaun ba ema hotu. Ita para halo reflesaun, hotu-hotu sarani, ne'e ita bele iha períodu ida-ne'e, hotu-hotu hanoin para bele halo reflesaun ida-idak nian. I bele hamutuk para bele fó perdaun ba malu. Liuhusi sakrifísiu ne'ebé maka ita-nia Na'i Jesus Kristu simu iha tempu ida-ne'e hodi bele nia moris hi'as para bele salva ita hotu. Portantu, reflesaun ne'e iha espíritu ida-ne'e nia laran ita hotu. Eis-Prezidente hateten, ho reflesaun ba ema ida-idak nia an, ho espíritu Maromak nian, nune'e prepara an ho di'ak, nune'e bele partisipa iha selebrasaun tempu Páskua ho domin no dame. Nune'e mós Sekretáriu Jerál Partidu Fretilin, Mari Alkatiri hatutan, Páskua signifika pás, no ema ida-idak presiza halo reflesaun ba an, nune'e kria pás no dame iha rai-laran. Páskua signifika pás. I keras, loron katóliku nian. Maibé, loron pás ne'e ita hotu hakarak. Ita hakarak dame, hakarak domin, ita aproveita loron ne'e para reflesaun boot, ita hotu hamutuk para lori pás, para ke labele iha tan konflitu iha Timor-Leste. Nia hatutan tempu Páskua, sarani katólika sei selebra, maibé tempu ne'e mós ema hotu presiza kria pás no dame, nune'e lori hakmatek iha rai-laran. Emerenciana Pinto, STL News.